The Spirit World. Wo is ok dann? Oh. Gegner. Und zwar in Massen. Oh, wie fährt dann das? Mei, du geh weg. Schädel net glotzen, hergeh. Ja, da gibt's ja noch einen. Mann, ich langt mer aber. Ja, pass mer uff. Ich wollt ja eigentlich jetzt mal da umschauen. Ah, da net. Da brauch ich den gelben Key. Was haben wir denn da? Oh. Der Schönste. Bleib drin, ich komm schon rein. Ein Schädel. Ein Schädel. Oder Knödel. Aha, der Lichtschalter. Nein. Bleib hoch. Ja, und was haben wir da? Oh. Ja, da bin ich fort. Scheiße, bin ich nicht fort. Mein Gott, eine fiese Falle schon. Oder nur noch. Scheiße. Ja gut, das war schon mal nix. Ich glaub, da muss ich mit der Plasma rein. Ja, so, wie mit der Blödheit. Zumindest in Deckung geh. Draußen bleiben. Das war's schon. Aber da kommt noch einer. Pass auf. Da schau her. Lauter Rucksäcke. Da ist er. Der mit dem dicken Arsch. Ja, wie schaut denn aus? Keine Keys. Keine Schalter. Ja gut. Dann gehen wir mal in die Richtung. Ja. Der Hamperer. Raketen, sehr gut. Mein Gott, ihr blärt, hör mir auf damit. Oh, ja, da bin ich fort, wenn der kommt. In dem Fall hilft Protoplasma. Wo is er? Ich hör doch en Köter, oder? Kann des sei? Do is er. Diese Misthöhle. Wer? So, wo kommt denn der her? Is der aus der Mauer gekommen? Natürlich, schön. Ein Geheimnis. Ja, und? Aha. Hallo, Hirn. Bye, bye, Hirn. Wer? Schau dir immer. Er kommt aus der Mauer raus. Der Schlawiner. Geh weg da. Jetzt bin ich da. Da noch mehr, oder was? Ein bissel schauen. Da waren wir. Aha. Ne Plasma. Da is nix. Da is auch nix. Ja, gut. Und da haben wir den gelben Key. Der gelbe Key. Ah. Wo is er her? Oh, oh. Ja, wie schaut denn aus? Ja, ich würd mal sagen, den hat's geworfen. Besser gesagt, alle zwei. Roter Key, den hab ich nicht. Scheiße. Ja gut. Den muss ich jetzt besuchen. Ja, pass auf. Jetzt, wenn ich mich recht erinnere, dann muss ich irgendwo oben springen, oder? Kann des sei? Aber da is nix. Außer Körperteil. Aha, da hinten. Wie komm ich da oben? Weil auf Ducken kann ich mich, auf C gehen. Oh. Nein. Er haut einfach um. Oh, jetzt kommt er noch. Ja, du blöde Kuh. Ja, los davon. Ja, wer nicht da? Der hat da hinten gehaust. Gottes Willen, die Riesenspinne. Pass auf, einmal den da. Und dann ab ins Gefecht. Alter. Hirn, beherrsch dich. Zerreißen sollst dich. Jetzt aber. Ja, was is denn das da? Pass auf, was nehmen wir da? Nehmen wir mal das da. Hey, da brennen's. Brenne, Hirn. Das dauert grad ein bissel. Ja, pass auf. Ach so, das war's schon. Ja, gut. Die Unbesiegbarkeitskugel. Da geb ich hin. Und Plasma-Gel. Plasma noch und nöcher. Wer? Oh. Da noch eine. Ja, gut. Jetzt hat er ihm die Gehirnzellen durchdroschen. Pass auf, da geht's auf. Und da weiter geh ich hin. Das is alles. Allerdings such ich doch den roten Key, damit ich weiterkomm. Aha. Das mein ich halt nix Guts. Wart einmal noch. Mann, der gibt gleich Ärger. Da is zu. Da herum? Was tut denn da herum? Wart einmal. Scheiße. Der da. Und dann die Kuhherde. Eine Kugel. Ja, wart einmal. Da war doch noch eine zweite, oder? Ja, und? Mehr nicht. So, jetzt bin ich. Oh, da drin. Oh, fiese Sau. Ja, so, da gibt noch mehr. Ja, wart einmal. Nehmen wir die Kugel her. Dafür is er da. Das is aufgegangen. Roter Key, den hab ich nicht. Scheiße. Das war nix mehr. Roter Key, wo war der? Ja, wart einmal. Da war doch auf der anderen Seite noch ein Tor, oder? Oh, Gottes Willen. Da los. Die haben ja alle Auslauf. Sag mal, hör du auf. Ja, pass auf. Der Höllenköter. Der braucht ein bissel Höllenfeuer. Da brennt er so gut. Pass auf, da is nix. Aber da is das gelbe Tor. Mit dem roten Key. Oh. Arschlöcher von hinten. Pass auf. Der Minigun. Rakete, geh weg. Ja, hammer noch was, schon, gell? Bissel was hammer immer. Pass auf, da oben. Da war nix mehr, oder? Ja, pass auf, das rote Tor. Das rote Tor. Das war da drin. Ja gut, es geht außi.